Mbuo an faatv deix. Mv dauh faatv naaic mbaeqv ninh la'haaix zeiz. Yie zoux naaiv, yie zoux nyei faaux ga'naaiv. Mv gaengh wuov, yie jaa lorz mbuo siqv. Kangx nzengc naaic. Wuov maengx dauh ga'naaiv bieqc. Ninh mangc wuov ndiev lorqc. Naaiv gauh, hello, ndongc ndongc naaiv daaih mbuo nungx diuc gaax. Liemh dorngh mangc naaiv oc, liemh dorngh. Naaiv, meih torngv aqv. Meih njiec deix liemh. Faaux deix. Dauh ninh aac. Nzunc aac. Gauh lunx oc. Daaih gapv yie mbuo zuqc aengx aac. Daaih mv baac meih aengx gauh haih gorngv deix nzung wuov nyungc wuov. Mangc naaiv oix nzongc nyei điện thoại tự nhiên mv baac haih nzang naaiv gaax. Buatc mbuo nzueic liuz. Mangc naaiv oc. Ndiaaux wuov, jungx jangx ndiaaux wuov. Meih dauh dauh haih tongv naaiv nor zorqv aqv. Dauh dauh haih tongv naaiv, jung wuov jieqv naaiv. Haaix dauh longc nzueic souv longc duqv i juqc nyei oc. Mbuo lunx daaih, gox daaih jienv zeix daaih gauh mbu'ndaangc. Mbuo zornc nzueic nungx nzueic liuz guangc. Naaiv liemh duqv aqc, liemh duqv nzung. Jatv daaih mbuo gorx jieqv jatv se nzueic naaic. Jatv laac, jatv laac, หมด haaix baac. Orv, hnangv diuc se naetv laac.